Kongjuk athoi along Open Dance cum Advance New Year Celebration kapadopon. Kedamtang Matijong niphai 28 arni Langpher ahavar kaparlo Kongjuk athoi along Open Dance Competition cum Advance Happy New Year Celebration ajaimek katalonpon. Kongjuk athoi lake Volongkom Aji ahithi pen kahelo kilometers 8 bak doji. Hadak arat aphan kachinghon parpik abang BJP East Karbi Anglong General Secretary Madhuram Lekthe dihinar pusi parsi Kongjuk athoi Higher Secondary Pathoklam along One Day Dance Competition cum New Year Celebration talonpon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen chetongdun MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, PWD Board Chairman Longki Bey, Agriculture Board Chairman Augustine Kramsa pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso kachepate ajaimek along kechengsi anong-e 10,000 Karbi Warriors atum chepalongdunsi MP Horen Sing Bey pensi pipajirpon. Lapen adunthu anong-e 5,000, lapen kethom angdeng anong-e 3,000 lapen akimi SOP kedokok ajoine ajo baji 11 ansi bangso ajaimek pajutponkoklo. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News.